Ketangkasan, Ketangkasan 12 ayat 10 seh 17, em jadi bahan pengogenta si peduaken i bas wari Minggu enda. Ketangkasan 12 ayat 10 seh 17. Mari siperdiateken pustaka si lit i bas kita, aku ngogesa jenda nari. Ketangkasan 12 ayat 10 seh 17, bagenda nina kata Tuhan man banta. Sekalak diberu ras naga. Jenari kubegi sora megang i Surga nina, "Genduari me paksana Dibata engkelini bangsaNa. Genduari enggo icidahken Dibata kuasaNa selaku Raja. Genduari Mesias si ipadanken Dibata e pe ncidahken kuasaNa. Sebab si nalahken senina-seninanta e me si ngaduken ia i lebe-lebe Dibata, suari ras berngi enggo isampetken i Surga nari. Senina-seninanta enggo menang ngelawan ia alu dareh Anak Biri-biri e, dingen alu Kata Dibata si isaksikenna, janah senina-seninanta e la engkelengi kesahna seh mate pe. E maka ersuraklah, o Surga, bage pe kerina kam si ringan i bas. Tapi andiko, cilaka me doni enda ras lawit, sebab Iblis enggo nusur ku kam, janah merawa ia sebab ietehna maka kentisik nari ngenca kesempaten lit i bas ia." Kenca ieteh naga e ia enggo isampetken ku doni, iayakina diberu si enggo mupus anak dilaki ndai. Tapi man diberu e ibereken dua kabeng rajawali si galang, gelah banci ia kabang ku inganna i taneh si melungun. I ja ia ikepkep dekahna sada paksa, dua paksa, ras setengah paksa ndauh i bas nipe e nari. Jenari isemburken nipe e lau mbelin i bas babahna nari kempak diberu e, atena ngombakkenca. Tapi isampati doni diberu e, talang babah doni enda, jenari itelenna lau si ndarat i bas babah naga e nari. Merawa kal ate naga e kempak diberu ndai. E maka lawes naga e merangi kesusuren diberu si deban, e me kerina kalak si ngikutken perentah Dibata dingen patuh ndalanken si ngena ate Dibata sue ras si ipetangkas Yesus. Amin. Terjeng bagenda bahan pengogenta. Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus. Sope terbagasen aku ngerana erkiteken tema wari si sendah enda. Si pertama lebe, enggo ntah piga kali kukataken man bandu, aku termasuk jelma si agak kurang pede bas lebe-lebe kamera. E makana sengasa gundari lo pernah kutonton, kai gelarna, video perjabunku. Sengasa gundari lo pernah kutonton, erkiteken sekel mbiarna aku. E makana, bagenda ka memang me, adi lit si ngomentarisa. Ya, jadi, e makana aku labo pede kal lebe-lebe kamera enda, tapi ya, bage ka situasina lebe. E makana perpulungen Tuhan, sope terbagasen aku ngerana tentang tema sesenda ras bahan pengogenta, perlu lebe si ingat. E makana, i bas padan si ndekah, i bas Keluaran, kuakap sieteh bahwa Tuhan itu konsepnya dulu padan si ndekah ada teokrasi, dari atas ke bawah. E makana kenca Samuel, bangsa Israel mindo gelah lit, kai gelarna, raja man bana. E kuakap si inget Saul. E makana kenca teokrasi e ate Tuhan min mis ngatur manusia enda. Aturna kerina bangsa Israel e, kalak si tek man bana, kai harus ilakokenna. Em nai i bas padan si ndekah. Tapi kemudian Tuhan berpikir, "Ah, nggak benar ini," pikirnya. Engkai perban kenca bangsa Israel enggo masuk ku tanah Kanaan, tidak ada perubahan signifikan yang terjadi di bangsa Israel. E makana Tuhan mulai berpikir, mulai dia, kai gelarna, rukur kai si harus kulakukan. E makana bengket kita ku bas padan si mbaru. Reh me Tuhan katakenna, "Oh, enggo aku harus reh ku manusia enda." E makana buatna diri, ntah rupa manusia arah diri Tuhanta Yesus Kristus. E makana banci ia erjumpa radu ras kerina manusia guna metehsa kai kin sura-sura manusia enda. E makana kurang lebih 33 tahun Tuhan Yesus i doni enda guna nungkunisa manusia e, kai kin sura-sura kena nake. Kai kin si kurang. Em kuakap salah sada sura-sura Tuhan, maka ia menjelma jadi manusia arah diri Tuhanta Yesus Kristus. E makana perpulungen ni Tuhan, bage ka i bas paksa gundari enda, kuakap kurang lebih hampir 2 bulan ya? 2 bulan ya? Ma bage, 2 bulan kegiatanta enda. Adi nai kalak berkhotbah itu di atas mimbar bagi aku gundari e. Perpulungen kundul teroh, lo banci erkai pe, komentar pe lang. Kai pe la banci bahanindu adi merenda. Kai pe senek nari aminna pe lesek ukurndu enda, ie pandite aku kak serangna, lo banci kam ngerana guapa pe, sinik nari kam. Erlem-elem ngenca kam bas pusuhndu. Gundari, maksudku ngatakenca e datas nari ku teroh. Gundari, paksa gundari e, konsepna bagi diri Yesus. Kuakap FB Live, YouTube pe live. Yang paling enak sekarang adalah ada kolom komentar. E me banci gundari komentarindu aku ngerana sendah e. E makana gundari, aku nungkun kal ateku man bandu perpulungen ni Tuhan. Banci tamandu kari bas kolom komentar, me labo masalah pertua. Me bage, banci tamandu kari bas kolom komentar ya, ula kari bas kolom komentar e terjengku begini, "Amin, selamat hari Minggu, Tuhan si masu-masu kam kerina." Aku butuh sekarang jawabanndu. Penungkunan pertama man bandu. Si pertama lebe kusungkun kam. Adi akap, kuakap ya, kuakap. Ntabehen gundari eribadah, asangken nai bagi biasa, bagi si konvensional ya, datang ke gereja jam 9, duduk, bernyanyi. Kuakap ntabehen gundari. Engkai? La pe ridi kam banci bage, sentabi ranan. La pe kam ridi banci, la pe kam eruis pe banci. Melas kam, bo je, tama saja live stream e banci, lo masalah. Ise merawa lo licin ngidahsa. Labo kita Zoom e. Kam ngidah aku ngenca sekali enda. Banci kam minum kopi, banci pe kam ngisap, adi si ngisap, wah, asa, wah, mantap kak pandite enda sekali enda ni. Me banci bagena ke. Adi ukurken gundari seh kal ntabehna, tapi ukurken antusiasme kalak eribadah. Kenapa, Pak, sekarang kurang? Jawab bas kolom komentarndu. Kenapa? Apa masalahnya? Coba kutanya, apa masalahnya? Kai kin masalahna? Ntabeh gundari. Adi memang masalah data, paket data, kataken. Pandita, la lit paket data kami, adi ntah tehndu la lit, lit jelma si tandai kami la lit paket datana, Pandita, berekenndulah paket data, ntah ban min non streamingna si fotokopi saja gelah teh bage. Perban tehndu kekelengen ni Tuhan, perpulungen baik si jenda, tapi si khusus si nonton. Tehndu kai si tuhuna keriahen kalak si erpagi-pagi reh ku gereja ningkapken live streaming enda? Tehndu? Ya, adi kataken, "Oh, si meriahna pasu-pasu Dibata." Oh, em jawaban kalak-kalak si adi. Kuteh e. Ia meriah erkiteken enda pelayanan guna Tuhan. Oke, it's okay. Tapi kam tahu apa yang paling meriah buat dia? Melihat jumlah orang yang nonton banyak. Ah, si meriahen akapna. E lalap tontonina, searah kiri e datas. Adi live streaming Facebook, di arah kiri itu di atas kelihatan berapa jumlah yang nonton. E makana adi 20, 30 kalak ngenca tatapna je, imis ia ukurna gualah e tena. E makana e ngenca semangatna kekelengen ni Tuhan. E makana jawabndu nungkunenku. Kai kin persoalenna maka kurang antusiasme kalak nonton? Paket data kah? Ntah kai? Jawab bas kolom komentar. Penungkunen si peduaken. Kuakap tiap wari lit renungan harian. Me bage, ise pe lit renungan harianna gundari gereja enda. Ise pe lit, kuakap. Kami pe Tanjung Pinang lit, kuakap Batam Center pe lit, Batam Kota pe lit, ise pe lit. Boleh tanya aku satu hal? Me stres kita kerina corona enda nake, kuakap me stres kita kerina, lo lit salah si stres. Pertanyaannya buat kita sekarang, Kalau lihat orang yang nonton renungan harian tiap hari hanya tidak sampai 50 orang, ke mana kam lari ngatasi stresndu e? Ku begu ka atau ku Dibata? E penungkunenna man bandu. Tolong jawab di kolom komentar. Kalau ada ingan pelarian yang menurutndu lebih hebat dari Tuhan, kasih tahu saya supaya saya juga ikut lari ke situ. Katakan man bangku, gelah radu ras kita apa? Adi ada kekuatan yang lebih kuat daripada kekuatan Tuhan mengatasi masalah ini, tolong jawab, kasih tahu sama kita supaya berbagi kita. Aku la kuteh antusiasme Batam Center enda, tapi piga-piga kuidah, aku man mekuah, apa ya, morah ateku bage lah. Adi teman-temanta si Jawa, la GBKP, GKI, si nonton e renunganna 1.000, 400, 500. Nde Tuhan, kuidah piga-piga renungan harianta, 20 kalak, si parahna kal belum ditonton, nina ka igo ka seh 8 jam. Itama je belum ditonton nina, nande Yesus Kristus. E makana rukur aku. Apa yang jadi persoalan orang ini atau apa yang jadi pegangan orang ini sehingga dia mampu, teku. E makana tama bas kolom komentar. Katakan man bangku. E makana perpulungen ni Tuhan. Ateku min ula min sempat jawabenndu bas kolom komentar handai, karena kam sudah merasa bahwa Tuhan sudah tidak menyayangi kam. Karena kam merasa bahwa Tuhan sudah tidak adil nandangi kam. Ntah i bas bagi temanta kam merasa Tuhan lanai ngkelengi kam i bas paksa gundari enda. E makana sendah. Mari kita coba nggar-gari si e. Banci tamandu kari bas kolom komentar. Adi mbiar kam kalak e ngogesa, aku kari ngogesa lebe ya. E makana i bas bahan pengogenta si peduaken, Ketangkasan 12 ayat 10 sampai 17. Secara singkat, bahan pengogenta si peduaken ini kayak komik, kartun, cerita anak-anak, ada naga, ada nipe, ada apa tadi, rajawali kakak, ada rajawali, tempa-tempa kita bagi nonton kartun. Memang harus pahamindu, Ketangkasan ini adalah penglihatan Rasul Yohanes i Pulau Patmos. Tapi penglihatan ini adalah jawaban atas pergumulan tujuh perpulungen si banci ogendu i bas Ketangkasan 1 sampai Ketangkasan yang ketiga. Ada tujuh perpulungen bas paksa si e bersoal. Bersoal kai? Erkiteken kinitekenna, erkiteken keimanannya sama Tuhan. Makanya gambaran enda, gambaran naga, gambaran diberu, gambaran nipe, itu sebenarnya gambaran ada persoalan di tengah-tengah kehidupan orang beriman yang percaya kepada Yesus. Walaupun Yesus sudah datang memberikan jalan yang terbaik, tapi ada persoalan tetap yang, apa ya, yang ada di sekitar manusia yang beriman kepada Tuhan. E makana adi paksa gundari lit persoalanndu, lit masalahndu, harus kam tahu bahwa itu bukan cara Tuhan untuk menghukum Anda. Terkadang kita berpikir paksa gundari e lanai keleng ate Tuhan e. Ih, me nggeluh denga kam gundari nake. Adi mate kam nonton enda, artina lanai keleng ate Tuhan, tapi adi nggeluh denga keleng ate Tuhan. Lo kari katakenndu, ih, me man denga kam telu wari sedekah, telu wari. Telu kali sada wari. Me man denga kam telu kali sada wari nake. Ih, lanai aku ngisap pandita, ue me, adi bagen kurangi la ngisap e ntah sambari. Adi marenda Marlboro gundari ganti H Mild, yang si apa, adi la terngadiken, me bage. Ih, adi la terngadiken me banci bage. Harus diakali lah, kita kan dikasih otak, ini otak dipakai lah. Aduh, kualah, he, iya. Masa e pe man ajarenken, arus kin pertua diaken reh ku rumahndu ajaren, bagenda carana nake. Ih, harus kin beluh kita situasi bagenda. E makana perpulungen ni Tuhan, Ketangkasan mau bilang sama kita pada saat ini, ada persoalan. Tapi Tuhan tetap menolong kita. Bukan Tuhan tidak engkelengi kam i bas paksa gundari. E makana bengket kita ku bas bahan pengogenta si pemena. Ulangan 31, gelah kita lebih mengerti. Ulangan 31 ayat 14 22. Cerita tentang nandangi mate Musa enda, gantikan Josua. Kalau Anda melihat, sebenarnya ini yang paling menarik menurut saya. Kenapa? Coba ukurkenndu bas pusuhndu perasaan Musa, capeknya dia pala-palai jumpa Firaun, baba bangsa Israel si mekengna kel, ence rembang nandangi ntabehna masuk ku tanah Kanaan, mis katakan Tuhan, "Mate kam." Ngilas kel e, adi aku jujur e, ngilas kel e. Jujur e. Contoh misalna ya, aku katakan man bandu, misalna, lit sekalak pandeta lah. Arak-arakna ku japa pe, enda gelah kam kita pe rukur, perlu kang kita rukur i bas e ya. Arak-arakna ku japa pe, sangana lit kalak si nantang tua, sangana si nantang tua enda erkiteken kurang gegehna, temanina katawari e pe totokenna, partus pe pupus pe anakna enda temanina je gelah megegeh. Rembang peridin, i pandita ate kami pandita si deban, gua akapndu ya. La kin mesu ia, isekel suina nake. Jujur nge, bage ka pertua diaken. Ih, ia pertua diaken sektor, rembang lit acara rumahndu, pertua diaken sektor si deban dilondu guna ertoto, ih, sakit kel e. Bage ka posisi Musa, sakit kel akapna. Ih, Tuhan, kok adi aku ya Musa ya, kupikir, ih, Tuhan, enda ka adi tambahan meganjang enda aku, kuala maka meganjang sanggo mimbar apa e Batam Kota kepeken lit ka pertambahanna sitik e artero. Hampir ka aku nakta e, makana adi nakta aku sentabi kel ya labo apa ya enda perban meliarsa aku enda bage melah meliarsa adi khotbah. E makana nina Musa, kuakap adi aku ya Musa, kukataken, "Kualah ate Tuhan enda e. Padahal sudah capek aku e. Ngarak-ngarak, bai, ku japa pe baba. Sekenca nandangi ntabehna masuk ku tanah Kanaan, apa cita-cita sedekah enda, kam mate," nina Yosua. Tapi perdiatekenndu bahan pengogenta enda, menarik kel kuakap enda. Nina Tuhan man Musa, "O Musa, bikin min ende-enden man bangsa Israel, gelah ingetna, gelah ula kari," ayat 16, "gelah ula kari bangsa enda lanai setia man bangKu." E makana nina, "Banlah ende-enden," e banci ogendu i bas pasal 32. E makana bahan Musa ende-enden enda. Ie ngeri kel kuakap Musa enda nake. Jujur nge, adi aku ntah lanai ku ngasup bage, adi aku secara manusia. Em nuduhken maka Musa sudah tahu bahwa Tuhan punya rencana yang indah di dalam kehidupannya. Sudah tahu bahwa bukan itu sebenarnya, bukan maksud Tuhan bahwa Tuhan tidak sayang kepada Musa, tapi rasa sayang Tuhan kepada Musa diwujudkan dengan cara yang berbeda. E makana kekelengen ni Tuhan. I bas wari si sendah, tema Dibata engkelini bangsana enda. Si pertama lebe harus pahamindu bahwa cara Tuhan mengasihi orang itu berbeda-beda. Lit kalak ikasihina arak-arakna katawari e pe. Lit kalak adi kelengina enda tadingkenna bage, lo diatena, karena dia tahu dia mampu, anak saya ini mampu loh, anak saya ini dewasa. Lit kalak arak-arakna katawari e pe. Berbeda cara Tuhan. Lo banci seri kerinana, perban me beda gegehna. Em si pertama harus sipahami. E makana adi lit situasi bagenda, itu bukan sebenarnya cara Tuhan memperlihatkan kejengkelannya, kemarahannya, bukan. Ini cara Tuhan bagaimana mengasihi kita supaya kita mau dewasa. Me terbukti nake. Gundari penungkunenna man bandu kerina perpulungen ni Tuhan, si je bage pe si bas rumah. Apa yang kam rasakan selama 2 bulan enda? Apakah reh urakna kelengndu, ntah reh tambahna kelengndu man kalak si deban? Em perlu ka penungkunen man bandu, segedang-gedang kam jadi perpulungen i Batam Center enda, ntah i japa pe kam, mana yang paling sering sekali sekarang renungan harian ibahan gereja? Nai atau gundari? Me gundari. Tambah ntah lang kinitekenndu? Penungkunen man bandu. Penungkunen si peduaken man bandu. Apai rusuren rubat marenda sangkan gundari, ya? Gua apa pe gundari, padahal firman Tuhan sekel mbuena gundari enda. I rubat kin pandita tiap wari ras. E kap manusia enda tiap wari pe ras salah. La ka pe ras salah. Kai kin sura-surandu ya? E kak adi, sabar lebe aku, rapiken lebe enda, e kak. E me ia perpulungen ni Tuhan. E makana ada cara Tuhan mengasihi si peduaken. Kita perlu belajar bahwa ternyata Dibata engkelengi manusia enda bukan hanya melalui pemasu-masun, ntah pe apa, tapi melalui dirindu, tanganndu, tanta enda kalak Dibata engkelengi kalak si deban. E makana, merbeda-beda kita gundari nake. Lit kalak sentabi ranan enggo PHK, lanai tehna erdahin nari. Lit denga si erdahin, adi erdahin denga kam, sisihken sitik man temanndu enda le. Ih, bereken sitik. Ih, mberat bas kami, Pandita. Ih, me mberaten bas kam, mberaten ka bas ia. Coba min perdiatekenndu si sebelah-sebelahndu enda. Ntah lit, ih, ojek-ojek ndai, ojek online ndai, nande Tuhan Yesus Kristus. Ya, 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 ya. Jangan terjembabah ngenca ngerana, ih, kasihan ya. Lo iye, kai gelarna lit istilahna, lo maina. Ih, kasihan ya. Iye, ise pe beluh ngatakenca kasihan. Ih, anakku pe si kitik 4 tahun banci katakenca kasihan, si 4 tahunna. Ih, kasihan ya. Yang butuh sekarang kita adalah tindakan langsung. Uga carandu. Apai kam si erdahin denga, ergaji denga. 50 persen nari pendeta gaji kami. Me asen gelarna. Lanai kami ngalo THR pandita, me ergaji denga. E makana Tuhan make kam gundari e guna nampati kalak. E makana si peteluken perpulungen ni Tuhan. Kita bicara tentang pertanyaan yang paling krusial situhuna, e pe bagi aku. Dibata engkelengi bangsana menurut logika manusiaku, pantaskah aku disayangi oleh Tuhan? Pantaskah kita disayangi oleh Tuhan? Contoh sederhana. Adi kalak biasana ikelengi erkiteken dia punya sesuatu yang lebih. Bage me bage? Biasana anak adi ikelengi orang tua, dia anak penurut, lo ia gutul, biasana lebih keleng orang tua enda. E makana adi kita pe anak Tuhan harus lebih. Paksa gundari e, sentabi nake. Ibadah e me pasu-pasu. Tapi coba min idahndu bas Facebook gundari, apalagi bas marketplace ntah video, me lit kalak gundari si erbinaga. Ya sepuluh dua, ya ini, ada ini, ada ini, ini, ada ini, tawar, tawar, kolom komentar itu penuh. Cep, cep, cep. Ntah bage kari si bahan bas gereja enda me sekali. Ya, ya, mari pasu-pasu Tuhan, apa yang mau, pasu-pasu Tuhan, dua, tiga, empat, lima. Ntah tamandu kari asa kai jumlah persembahanndu. Nake adi lit denga kengasupenndu bereken persembahan ndai. Adi memang la ngasup la pada bereken. Terkadang kita, ih, la ngasup. Berat bas kami enda. Coba min bereken. Labo nambahi beratna nake. Tek aku enda. Kita terkadang, ih, berat e nake la pada. La pada nari mereken persembahan e. Ih, de Tuhan teku. Aku kadang jujur, secara jujur aku labo gereja kai gelarna memaksakan persembahan, tidak. Tapi adi berlebih bas kam, lit bas kam, kai kin salahna? Kami pun tidak paksa. Aku secara jujur, secara pandita, ya, adi memang la lit man kai, tontonndu saja pe enggo bujur. Paksaken la persembahan, la pada. Tapi adi la lit, iye, ula buniken. Karena persembahan itu, ingat cerita Tuhan Yesus, persembahan itu berasal bukan dari kelebihan, tapi dari kekurangan. Itu yang paling sangat dihargai Tuhan. Paksa gundari e sangat dihargai Tuhan, Anda memberi dari kekurangan. Pandita berat, persepuluhan bereken ningku. Kenapa? Karena Tuhan mengharapkan dari kekurangan Anda. Bagaimana Anda mau mengingat Tuhan? Enggo ya kerasa kari akapndu kari, ih, kerasa pandita enda, ntah berena persepuluhan ntah lang, aku bere persepuluhan denga. Nake, aminna pe berat bas aku e. Iye labo berat kam pandita nina. Iye. Jabu kalak la pada tehndu ya. Sekala-sekala banci kari tersungkun-sungkun kita berat. Ise pe gundari berat. Kalak bayak pe berat gundari akapna kalak bayak. Ih. Apalagi kalak bagi kita enda. Ih, kam me lit gajindu pandita nina kari man banta. Ya. Elo sitah kerina ena nake. Cuma bagemlah ia nake. Gimana Tuhan mau sayang sama kita kalau hanya begini persoalan langsung kita pikir, "Aduh, berat kali Tuhan, ko me ya, potong-potong sitik me persepuluhan e." Itek aku pe katakan Tuhan pe, "Iyo, kupotong-potong pe sikit berkatndu enda. Adi potong-potongndu man bangku, kupotong-potong ka sikit." Deh, Tuhan, aku kadang paksa gundari, memang berat, jujur. Secara jujur kita harus berbicara tentang si. Tapi bukan dalam artinya berat e kita mengurangi rasa sayang kita kepada Tuhan. Bukan dalam artinya berat enda kita mengurangi perhatian kita kepada Tuhan. I bas paksa si berat enda me situduhken uga keleng ateta man Tuhan. Adi sanga berlebihan enda, ise pe metehsa banci nuduhken keleng ate. Tapi sangana berat enda, perpulungen ni Tuhan, situduhken keleng ateta man Tuhan. E makana arah bage temanta, Dibata engkelengi bangsana, tentu tangkas man banta i bas paksa si e. Tuhan punya cara untuk mengasihi bangsanya. Tuhan punya cara untuk mengasihi kita i bas paksa si enda. Aminna pe corona bagenda, aku kuingat nderbih, aku nonton berita di YouTube, Taiwan dalam corona ini dia berhasil memberangkatkan, apa ya, pesawat ulang-alik dalam kasus corona ini, dia berhasil memberangkatkan pesawat ulang-alik yang jadi sura-suranya bage. Kita min ula min bage. Corona enda min, adi misalna sedekah enda la kita dekat ras anakta, waktu paksana. Ntah lit ka man pesikapen rumah, e ka paksana. Ula ka corona e medem lalap segedang-gedang wari enda. Kata wari e pe medem. Ih, kisat pandita, jaga imun tubuh nina. Ie, lo lit kalak nambah imunna adi medem ngenca dahinna. Urak ue. Makana ence erjumpa ka ras kalak, misalna labo nterem bage. Ntah tetanggandu enda arah lebe-lebe enda bage. Situhuna kita ntabo, aku kuinget berita, bas Korea, gundari Korea me lepas lockdown, kepeken gereja pake mobil. Jadi bas lapangan mobil reh kerina. Aku rukur, gua carana. Persembahan e teku, mela mungkin durung-durung babana ku mobil, naik mobil ia tamana durung. Kuakap model drive-thru. Bagi adi nukur kam bas KFC babana apana e, tamana bage tik-tik, 10.000 tamana bage. Kuakap ntah bage si bahan pagi teku kaka e. Pulung kari di atas mobil, si lit mobilna, si erkereta tama kereta bas, ih, bage. Tapi man tukuren ka lapangan me galang teku kaka e. Bage ka ntah jilen me. Bas mobil. Tapi e ka seri katana kang di atas mobil ntah kai deba lakokenna, ntah dengar musik ia. Pandita enggo latih ngerana. Tapi e ka gundari me. Perpulungen ni Tuhan, melala cara si ibahan gereja guna tetap nuduhken. Enda situhuna nuduhken keleng ate Tuhan e, cara gereja e. Labo erkiteken gelah serayan enda tandai kalak, "Ie, hebat kak serayan Batam Center e, hebat kak pandita Batam Center." Tidak. Ini cara bagaimana serayan e nuduhken bahwa Tuhan mau bekerja arah serayan e guna nuduhken keleng ate man bandu. Em ia si peduaken, si peteluken kekelengen ni Tuhan. I bas paksa si enda, keleng ate Tuhan enda tentuna ibereken man kalak si tetap nuduhken keleng atena man kalak si kelewetna. E makana i bas situasi bagenda pe, tetaplah perlihatkan rasa sayang anda kepada Tuhan pe. Aku kuakap Tuhan pe ngandung gundari enda nake, 1 juta mate. Ih, bayangkenndu min gua iluh Dibata enda 1 juta mate. Katawari e pe ia ngandung, ih. Nina kalak la tiap wari e, kuakap ngandung ia, lo banci wakilken ngandung e, kam malaikat sada, kam sekali enda ngandung, lo lit e. Gua pe sedeh atena e, akapndu meriah akap Dibata e mate 1 juta jelma e. Ia pe latih gundari ku. E makana tuduhken ka keleng atendu man Tuhan enda. Totoken Tuhan, kuat-kuat kam. Megegeh kam Tuhan. I bas enda, kuakap morah ka atena, ya, adi aku kukur-ukuri, morah ka ate Dibata 1 juta mate teku. E makana kadang-kadang perlu ka juga kita ncidahken keleng ateta man Tuhan enda. Em ia perpulungen ni Tuhan. E makana, i bas wari enda, marilah sigejapken bagaimana Tuhan tetap mengasihi kita dalam situasi seperti ini, karena Tuhan tetap percaya bahwa kita pe anak-anakna tetap nuduhken keleng ateta man Dibata bage pe man teman-teman sekelewetta. Terpujilah Tuhan. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu si enggo ipesehndu man kami, si Uga sedekah enda cara maka Tuhan, uga ngasup cara Tuhan i bas pegeluh, i bas paksa, maka Tuhan di dalam diri kami. Mampukan kami, Tuhan, memahami rencanaNdu. Enda me toto ras sembah kami, Tuhan, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, ertoto kami man baNdu. Amin.